Gamayng tip mga idol, in case na mag-ibot mo aning brake drum mga idol, unya agahi siya mga idol, buti pasabot isangit ang iyang brake shoe diri sa iyang drum. So kung nakita ninyo na mga idol, lawom na ning iyang giagihan sa brake lining, kining brake shoe ini diri nga side of diri. Unya pagabot diri sa gawas mga idol, diri sa baba nabilin ba. So ang pagin ako ning mga idol kay para sa sunod nga og mag-service mo aning nga mga brake, ako lang ning grinderan mga idol para mapatag ni siya paingon dito sa lawom. Dili pag ibot ninyo ining drum, dili mo sangit ang brake shoe para sa sunod dili lisod na tanggalon ang brake drum. So ana lang ng mga idol, basta lang nga kukuhaan ninyo diri sa gili sa dapkin ba kanang nagbukol nga taas, ipantay lang ninyo diri sa iyang sa sulod kay para diretso ang iyang patag bang iyang pag-ibot ninyo dito sa iyang gibutangan. So dili mo sangit ang atong brake shoe. So ana lang ng mga idol, daghang salamat.